President wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika malingana ndi mphamvu zomwe ali nazo malamulo a dziko lino wasankha anthu ena maudindo osiyanasiyana. Maudindowa ali motere: a Frank Mbeza awasankha kukhala mlangizi wamkulu wa boma pa nkhani za malamulo. Mai Gertrude Hiwa awasankha kukhala mlembi wamkulu ku nduna wa za malamulo. A Faustino Maere awasankha kukhala mkulu oyimira boma pa milandu. Mai Kathe Maulidi awasankha kukhala ofalitsa nkhani za ku nyumba ya boma. A Henry Mukhuna awasankha kukhala mlangizi onetsetsa kuti boma likukwaniritsa malonjezo ake a manifesto. Ndipo Apostle Timothy Koviwa awasankha kukhala mlangizi wamkulu pa nkhani za chipembedzo. Mlembi wamkulu wa boma wati maudindowa ayamba kale kugwira ntchito. Ndipo mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika watsindika kufunika kuti anthu mdziko muno adzilemekeza ntchito yotamandika yomwe asilikali a gulu la nkhondo amagwira kapena kuti anagwira pa nkhondo ziwiri zikuluzikulu za pa dziko lonse. Profesa Mutharika walankhula izi ku Page House ku Mangochi pamwambo otsekulira sabata lokumbukira ntchito yomwe asilikali omwe anamenya nawo nkhondo ziwirizi anagwira, komanso kupereka ulemu kwa asilikali omwe anapuma pa ntchito Pope Appeal Week. Mtsogoleri wa dziko linoyo wati sabatayi ndiyofunika kwambiri chifukwa imapereka mpata okumbukira ndi kupereka ulemu kwa asilikali onse omwe anatenga nawo gawo pa nkhondo ziwiri za dziko lapansi. Ndipo boma lipitiriza kuchita chotheka kuonetsetsa kuti asilikali omwe anapuma pa ntchito akukhala moyo wabwino. Tili ndi ripoti la Owen Mavula. Sabata yokumbukira asilikali omwe anapuma pa ntchito komanso omwe anatenga nawo gawo pa nkhondo zikuluzikulu za pa dziko lonse anayikhazikitsa pofuna kupereka ulemu wapadera pa ntchito yomwe asilikaliwa anagwira. Pokumbukira sabatayi kuno ku Malawi kumakhala zochitika zosiyanasiyana zomwe ndikuphatikizapo kutolera thandizo la ndalama zomwe zimapita ku thumba la asilikali opuma pa ntchito komanso omwe anatenga nawo gawo pa nkhondo zikuluzikuluzi. Polankhula pamwambo okhazikitsa sabatayi, mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika wati dziko lino limayamikira kwambiri ntchito yomwe asilikali amagwira, ndipo boma lipitiriza kuonetsetsa kuti asilikali opumula pa ntchito komanso omwe anatenga nawo gawo mu nkhondo ziwiri zikuluzikulu pa dziko lonse akulandira ulemu m'magawo onse. As Commander-in-Chief of the Mali Defense Force, I remain committed in a way commitment to support these brave men and women in any way I can. I also wish to commend the men and women of the Mali Defense Force for their continued discipline and professionalism. Ndipo wapampando wa gulu la asilikali omwe anatengapo gawo pa nkhondoyi komanso asilikali omwe anapuma pa ntchito, General Henry Odilo retired, wati chikonzero chawo ndi chofuna kutolera ndalama zokwana 300 million kwacha kuti zithandizire kukonzanso malo osungira kwa asilikali omwe anapuma pa ntchito, malo omwe ali kuzomba. Nyumba zambiri ndi zakalekale azofuna kuti akonzere nkhani ya madzi, nthawi zinayi mavuta apa ndi apa, malo ogonanso marumu awo amakhala ngati akuvuta apa ndi apa, koma chithandizo chimenechi chabwera pa nthawi yofunikira kwambiri. Ndiye mwapadera ndingopemphanso anthu akufuna kwabwino ndithu abwera tithandize, ife ndife omasuka talandira, komanso chithandizo chawo chipita moyenekera kuti tathandize asilikali athu opuma. President Profesa Arthur Peter Mutharika wakhazikitsa sabata ya ntchitoyi popereka ndalama yokwana 5 million kwacha ku thumba la asilikaliwa. Owen Mavula, MBC, Mangochi. Wachiwiri wina kwa mtsogoleri wa dziko lino a Enoch Chihana watsimikizira ochita malonda ku Mzuzu kuti
boma lionetsetsa kuti ndalama zakunja ziyambe kupezeka mdziko muno, zomwe ati ndizofunikira kwambiri pa ntchito za malonda komanso pa chitukuko cha dziko. Achihana ayankhula izi atakumana ndi anthu omwe amayimira ochita malonda osiyanasiyana ku Mzuzu komanso madera ena mchigawo cha kumpoto. Musase Cheyo walemba ripoti. Wachiwiri wina kwa mtsogoleri wa dziko lino a Enoch Chihana wati boma lotsogozedwa ndi Profesa Arthur Peter Mutharika laika kupezeka kwa chakudya, mafuta a galimoto ndi ndalama za m'maiko akunja pa mndandanda wa zinthu zofunika kwambiri kuti zikhale zoyambirira kuzikonza. Achihana atinso mwachitsanzo kupezeka kwa ndalama zakunja kuthandiza kuti ntchito za malonda ziziyenda bwino kuonjezera potukula dziko. Iwo ati mkumano wawo ndi oyimira anthu ochita malonda ku Mzuzu kunali kufuna kudziwa mavuto omwe akukumana nawo kuti akawaonike m'misonkhano ya nduna za boma. Uthenga woyamba unali woti timve komanso tione kuti kodi ifeyo iwo akutiona bwanji. Ndaona kuti ali ndi chikhulupiriro mwa boma ili kuti likonza mavuto ena ndi ena. Pali mavuto ena ufunika kukonza pano, pali mavuto ena oti tikonze pakatikati, pali mavuto ena amene tikonza kutsogolo. Koma choyamba chomwe tonse tikugwirizana kuti tikonze mavuto anjala komanso issue ya misonkho yosiyanasiyana yomwe akhala kupanga complaint zimene zichitike. Woyimira wochita malonda ku Asia ndi Amalawi a Rashid Bano komanso a Alfred Hiroshima payekha ati mkumanowu watsimikizira chidwi cha boma pothana ndi mavuto omwe akukumana nawo. Nkhani ndi yabwino popeza kuti mavuto sakutha, mavuto akatha, moyo akatha. However, imene lili apapa taona kuti bwana president bachiwiri wawo achitatu wawo akuoneka kuti akumba ku mwana na mavuto zimene anthu ali nayo pa ground. Ndi nkhani ngati izi zimufunika kuti ikhale pafupi. Ni chinthu chimene chimasowa. Nthawi zambiri anthu amati akawina maudindowa amathawa, but him said kuti ineyo ndabwera ndili pano ndikamve kaye anthu amabusiness kuti vuto lawo ndi chani. Chifukwa wanabwera kuti azave zimene anthu zimativuta nkhani za business kuyambira kubomako kapena kumbali zina. Anthu ochita malonda anali m'magawo a zokopa alendo, malonda a zaulimi ndi ena. Musase Cheyo, MBC Mzuzu. Wachiwiri kwa mkulu wa mabwalo a milandu Justice Lovemore Chikopa walimbikitsa aphungu atsopano kuti agwire ntchito yawo modzipereka komanso motsata malumbiro omwe achita kuti atumikire Malawi molemekeza malamulo a dziko lino. Achikopa ayankhula izi pamwambo olumbiritsa aphungu aku nyumba ya malamulo mu mzinda wa Lilongwe. Yamikani Simtoe ali ndi ripoti. Mwambo olumbiritsa aphungu omwe anapambana pa chisankho cha pa 16 September wayamba lolemba ku nyumba ya malamulo mu mzinda wa Lilongwe. Aliyense payekha amalumbira kuti agwira ntchito yake molemekeza komanso otsata malamulo pa ntchito yawo yotumikira omwe anawasankha. Aphungu 111 ndomwe awalumbiritsa pa tsiku loyamba motsogozedwa ndi wachiwiri kwa wamkulu wa mabwalo a milandu a Justice Lovemore Chikopa. Phungu wa dera la Mulanje Southwest a George Chaponda komanso a Charles Nchacha a dera la Tcholo Vumbwe Masenjere ndi omwe asankhidwaso kachisanu ngati aphungu m'nyumbayi. Achaponda omwe ndi nduna yona ubale wa dziko la Malawi ndi maiko ena ati kukhulupirika ku chipani komanso ntchito za chitukuko zomwe akuchita ku dera lawo ndi zomwe zikuchititsa anthu kuti adziwavoterabe. Tiyenera kuchita respect, tiziye pasana ulemu, tikapasana ulemu zinthu zonse tilibe ziko lina, ziko lache tilinalo la Malawi. Tiyenera kuchita zotheka zimene zatitukula ziko lino komanso ziko lisakhale losauka mpaka na zinthu zimasintha. Tiyenera kuchita zotheka. Ine posogozedwa ndi Profesa Arthur Peter Mutharika tizachita zotheka ndi anzanga onse a DPP kuti zimene tinayika ife manifesto mwathu muja zichitike. A Charles Nchacha alimbikitsa aphungu omwe asankhidwa kumene kuti asayiwale anthu omwe awavotera
ngati afuna kugwira ntchito ngati phungu maulendo angapo. Pride yathu yaikulu izikhala kwa anthu amene atitumiza kuno. Chifukwa panopa mutapita kumudzi anthu ena akugona osafunda, ena akugona osadya, ena tikunena pano akudwala kusowa mwina aspirin weniweni wa 2000 kwacha. So ngati ma members tikumbukira anthu amene aja kuti kodabwera kunoku chimene tingapase anthu amene aja ndi chani. Ndi zimene zingatipangisenso kuti nthawi ndi nthawi tikhale tikubwera ku nyumba ino chifukwa tikutumikira anthu athu moyenerera. Phungu wa Kasungu South a Simplex Chichola Banda wati iwo ndi aphungu ena ambali yotsutsa udindo wawo ukhala woonetsetsa kuti boma lukwaniritsa zomwe linalonjeza kwa Amalawi. Ifeyo tizipanga imene amati checks and balances komanso tizithandizira maga poonetsetsa ngati momwe ndinanenera kuti malamulo amene adzipangidwa kuno akhale okomera Amalawi. Ndicho linga chonena kuti muzaka zimene zikubwerazi Malawi asakhale chimodzimodzi. Mwambo olumbiritsa aphungwa utha lachiwiri masana. Aphungu onse akuyenera kulumbiritsidwa ndi 223. Chisankho chosankha spikala ndi achiwiri ake chichitika lachitatu masana. Mtsogoleri wa dziko lino ndiyemwe adzatsekulire mkumano wa aphunguwa pa 31 Oktoba. Ukunso kudzakhala kuyamba kwa misonkhano ya aphungu mu gawo 52 ya misonkhano ya aphungu a nyumba ya malamulo kuno ku Malawi. Yamikanisi Mtowe, MBC Lilongwe. Padakali pano aphungu atsopano a nyumba ya malamulo ati ali ndi chiyembekezo kuti agwira ntchito yawo modzipereka. Polankhula ndi MBC ena mwa aphunguwa ati ndi okonzeka kutumikira wanthu omwe anawasankha. Mwayi mtumodzi ali ndi zambiri mu ripoti ili. Mmene nthawi imatero koloko mmawa misewu yonse yopita ku nyumba ya malamulo inali yodzala ndi galimoto. Anthu mazana amalolera ku nyumbayi kuchitira umboni zambiri yomwe yalembedwa ndi aphungu a nyumba yatsopano komanso ena omwe analikala aphungu m'mbuyomu. Chidzalo cha mwambowu ndipo omwe aphungu amachita malumbiro pa ntchito yawo. Kuchokera pa zipata za nyumbayi, pa khomo pa nyumbayi, kufikira mkati mwa nyumbayi kunali chisangalalo chokha. Ndiye kunali kutoletsa zithunzi, magule amakolo komanso anthu ambiri amatsatira zochitikazi kudzera m'makanema akuluakulu omwe anali panja pa nyumbayi. Atairos Bakiri ndi phungu wa dera la kumpoto chakummawa kwa boma la Machinga ndipo ati ndiokondwa kuti asankhidwa ngati phungu wa derali. Udindo umenewo si wa ineyo, ndi wa ineyo koma ndikuwayimirira anthu aku Machinga North East. Anthu aku Machinga North East ndi amene andiyika pano. Ndiye kuti china chilichonse chopanga ineyo ndizafunsa. Ndisapange chiganizo changa ndekha yayi. Koma mkudziwa kuti ngati phungu pali zambiri zimene timapanga, tinali ndi orientation programs wiki yathayi kumene taphunzitsidwa zambiri. Zina nza ngati oversight kuona kuti nanga boma ikuyendetsa bwanji chuma. Phungu ina watsopano nyumbayi Apirian Buleya ochokera ku dera la Lilongwe Nkhoma acholinga chawo ndikuonetsa kuti chakudya chikupezeka komanso ntchito zawo omwe zikhale zoyambirira pa zokambirana za phungu nyumbayi kamba kuti izi ndi zina zomwe zikukhudza miyoyo ya Amalawi ambiri. Ineyo ku dera limene landituma Lilongwe Nkhoma ndi dera limodzi limene lakhudzidwa ndi nkhani ya njala maka chifukwa chakuchepa kwa madzi, kuchepa kwa mvula. Ndi anthu ambiri sifoti adakolera zakudya zokwanira pakali panopa akugona ndi njala. Ndi ndikadakonda kuti mu miyezi itatu yoyambirira imene tikhoza kulowa mu ofesi tipeze njira kuti anthu tathandize tipeze chakudya pakali pano. Ukuti kuyang'ana maplano okhazikika kutsogolo kuti anthu azikhala ndi chakudya nthawi ina iliyonse chifukwa chakudya ndi chimene chimampangitsa munthu kukhala okhazikika pa moyo wake. Chachiwiri nkhani yokhuzana za umoyo. Ine kudera kwathu ndimathokoza chifukwa cha chipatala chimene chilipo cha mission koma panopa cha private. Chipatala chimene chichi chimathandiza koma munthu wakumudzi ndi wovuta kunena kuti apeze thandizo akapita chipatala cha private. Ndimafuna kuti ndikambe ndi boma la Malawi kunena kuti litithandizire mwina kubweretsa ma clinic kapenapo ma mobile clinic kunena kuti akhoza kumazungulira anthu ndikumapeza thandizo mosavuta. Kuchokera kugwira ntchito ku mabungwe omwe si aboma, Edward Chileka Banda akuyimira anthu aku Lilongwe Mapuyu South. Iwo akufuna kuti nyumbayi idzigwira bwino ntchito ndi mabungwe omwe si aboma. Parliament ni nyumba ya malamulo imene idakhazikitsidwa ndi malamulo a dziko lino. Ndipo tikaona malamulo athu a dziko lino muli ndithu ndandanda wa maufulu amene ayenera kutetezedwa. Ndiye ndikuona ngati kuti apaso ndi mwayi wina
umene ndaupeza kuti ndabwera ku parliament ndipitirize ntchito yomenyera ufulu amalawi komanso anthu cholinga chonena kuti dziko lino tisamakambebe nthawi zonse kumangoti dziko losaukitsitsa kwambiri mwina zina ndi zina nkhani za governance kayendesedwe ka zinthu kasamalidwe ka katundu wathu titakonzako zimenezi zikhoza kuonetsa kuti dziko lathu liyamba kupita patsogolo. Aphungu oposera 100 ndi omwe alumbira lolemba ndipo ena okwanitsa 223 alumbira lachiwiri. Maintu modzi MBC Lilongwe. Mukonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC bwanji tikumbutsani mitu yake. President Mutharika wasankha mlangizi wa boma pa zamalamulo komanso maudindo ena akuluakulu mboma. Aphungu atsopano awalangiza kuti agwire ntchito yawo modzipereka komanso potsatira malumbiro omwe achita pofuna kutumikira wanthu. Ndipo bungwe loyendetsa chisankho mdziko muno lati ndilodzipereka poonetsetsa kuti ndondomeko za zisankho anthu akuzitsatira. Tipitirize ndi nkhani yokuti bungwe loyendetsa zisankho mdziko muno lati ndilodzipereka poonetsetsa kuti ndondomeko za zisankho anthu akuzitsatira. Mmodzi wa makomishonala a bungweli Mbusa Philip Kambulire amalankhula pamwambo opereka zipangizo zomwe anazigwiritsa ntchito pa chisankho chapitacho ku nyumba ya malamulo. Meklina Chirwa walemba ripoti. Polankhula pamwambo opereka zipangizo zoponyera voti zomwe zidagwiritsidwa ntchito pa chisankho chapitachi, komishona wa bungwe la MEC Mbusa Philip Kambulire wati ndondomekoyi imathandiza kuti zipangizozi zisungidwe komanso kutetezedwa moyenera. Iye anati izi zimayenera kuchitika pasanadutse miyezi inayi. Ndinene kuti ndi chimene malamulo a dziko lino amanena choyamba kuti tikamaliza zisankho katundu ameneyu tikampereke ku parliament akasungire dziko la Malawi. Izi zimatanthauza kuti titathe kugwiritsa ntchito katundu ameneyu ndi kulengeza zotsatira iwonso akhoza kusunga katundu uja kutanthauza kuti aliyense ali ndi ufulu wodziwa mmene zinthu zidayendera. Wachiwiri kwa kalaliki wa ku nyumba ya malamulo Chikondi Kachinjika watsimikizira dziko lino kuti katunduyu asungidwa moyenera. Ife kwatuku ndizoti katundu amene timsamala sikoyamba kwa kumusunga tikudziwa kufunikira kwake ndi ntchito komwe akuchokera ndi timuyika malo oyenerereka kukhaso anthu oti umusunga oyenerereka zikomo. Chisankho cha 2025 chomwe anthu amasankha mtsogoleri wa dziko lino, aphungu a ku nyumba ya malamulo komanso makhansala chinachitika mogwirizana ndi malamulo a dziko lino malinga ndi section 67 subsection 1. Meklina Chirwa, MBC Mzuzu. Mabungwe oona za ufulu wa wanthu ogwira ntchito akuunikanso ndondomeko zomwe cholinga chake ndi kuteteza wanthu apa ntchito mdziko muno. Kudzera kuthandizo lochokera ku European Union, ndondomekoyi ikufuna kuchepetsa chiopsezo cha ngozi zomwe zimachitika m'malo a ntchito. Ogwirizira udindo wamkulu woona za ufulu wa wanthu apa ntchito a Goodluck Kayange wati zokambiranazi ndi mbali imodzi yochepetsera mavuto omwe anthu amakumana nawo m'malo a ntchito. Zambiri mulipoti la Chinsisi Moyo. Akatswiri oona za ufulu wa anthu apa ntchito akuchita zokambirana mu mzinda wa Lilongwe komwe akuunikanso malamulo otetezera ufulu wa anthu apa ntchito omwe anasiya kugwira ntchito mchaka cha 2016. Cholinga cha zokambiranazi ndi kufuna kuti malamulo apa ntchito adzifanana ndi malamulo oona za ufulu wa anthu apa ntchito apa dziko lonse. Ogwirizira udindo woona za izi kunduna woona za anthu apa ntchito a Goodluck Kayange wati nkofunika kwambiri kuunikanso malamulowa. Programu hii imapereka ndondomeko zomwe tiyenera kutsata as a ministry komanso ndi ena onse okhuzidwa ndi za safety and health. Imatipatsa ndondomeko zomwe tiyenera kutsata kuonetsetsa kuti tikupititsa mtsogolo nkhani za chitetezo ndi umoyo wabwino pomwe anthu akugwira ntchito.
mkulu woona za ufulu wa anthu apantchito ku bungwe la European Union a Johannes Mandoa ati ndikuyenera kugwirira ntchito limodzi kuti ufulu wa anthu apantchito upite patsogolo. Ndipo mkulu wa bungwe lolemba anthu ntchito la Employers Conservative Association of Malawi ECAM a George Madibwiri wayamikira unduna woona za anthu apantchito kamba kochititsa zokambiranazi. Ndondomeko imeneyi ndiyofunikira kwambiri, makamaka ikubwera pa nthawi imene pali mavuto osiyanasiyana malo ogwira ntchito. Mukudziwa inuyo kuti munthu amene ali ndi thanzi amakwanisa kugwira ntchito mwaluso komanso molimbikira. Ndiye ikubwera nthawi yabwino kuti limbikitsa tonse amene timalemba anzathu ntchito kuti malo athu ogwira ntchito akhale malo adongosolo oonetsetsa kuti wina aliyense amene akugwira ntchito akutetezedwa, chifukwa tikangotero ndiye kuti no ntchito. Dziko la Malawi likumanabe ndi mavuto okhudza kupereka chitetezo kwa anthu apantchito kamba kakusowa kwa uphungu woyenera, zomwe zachititsa kuti malo ogwirira ntchito ambiri azika pa chiopsezo umoyo wa anthu. Komabe izi zikuyembekezeka kusintha pomwe ndondomeko zopereka ufulu komanso kuteteza anthuzi akuziwunikanso kuti ziyambe kugwira ntchito kuchoka mchaka cha 2025 mpaka 2030. Chinsisi Moyo, MBC Lilongwe. Ngati mbali imodzi yothandizira atsikana komanso amayi achichepere kuchita bwino mu ntchito za malonda, mabungwe a Comfort komanso SMED agwirizana zogwirira limodzi ntchito zothandiza maguluwa kudzidalira pachuma. Mkulu wa Comfort kuno ku Malawi, Susan Sirika, wati bungweli lapeza kuti amayi komanso atsikana madera kumidzi akusowekera upangiri pa ntchito za malonda, ndipo kudzera mu mgwirizanowu iwo athandiza kupeza amayi m'madera kuti apindule ndi ntchitoyi. Tilokondo kambe kuti tasaina mgwirizano umenewu ndi asimedi amene azitithandizira atsikana athu amene akupanga mabizinesi osiyanasiyana ang'onoang'ono kuti akathoka khala olimbikira opirira ndipo ochita zinthu moyenerera kuti akathoka apindula pa mabizinesi awo. Atsikana ambi amene timagwirana ndi ochokera ku mamidzi samatokhala ndi zoyenerera zimene zimawathandizira makamakaso information kuti angapange bwanji kulembesa mabizinesi awo, komanso kuti angapeze kuti kondolama zina angagulise kuti zinthu zimene akupanga, komanso angazipange bwanji kuti zikhale zoti pansika zitha kuyenda malonda. Ndiwo mgwirizano ukhala othandizira kwambiri foti asimedi atithandizira atsikana athu, chifukwa atsikana athu akachita bwino amabwerera kumene anachokera koma akathandiziranso kumene kwakasinthanso kumene anachokerako, zimene ziti zabwino kwambiri pa dziko lathu la Malawi. Ndipo mawu ake mkulu wa bungwe la SMED Chezani Otaniel wati bungweli lakonza ndondomeko zothandiza kuthana ndi mavuto omwe atsikana komanso amayi akukumana nawo. Iwo akulongosola. Chachikulu ifeyo tikuthandiza atsikana amene wawa kuti adziwe akhale ndi chidziwitso cha amene angapangire bizinesi zawo bwino, komanso palinso maluso osiyanasiyana amene timaphunzitsa kuchokera m'masenta athu amene tili nawo ngati kumponera, ku Phalombe komanso ku Blantyre kuno. So anthu amene wawa atsikana amene wawa zikaphunzitsidwa za mmene angapangire bizinesi yawo komanso kukhala pachizungu timati hand holding kuonetsetsa kuti tiwaunikira bwinobwino mpaka afike poti bizinesi ija akudziwa mayendetsedwe ake komanso ma skills ena maluso ena osiyanasiyana ali nawo oti akhozopititsa bizinesi zawo patsogolo. Munkhani za masewero, timu ya atsikana ya mpira wa miyendo ya Scorchers lero ikumana ndi Angola mu mpikisano wa 2026 Women's African Cup of Nations pa Bingu National Stadium ku Lilongwe. Yamikani Simtowe wadza ndi nkhani yonse.
timu ya atsikana ya mpira wa miyendo ya Malawi yafika mdziko muno lachisanu usiku kuchokera mdziko la Angola komwe inali ndi masewero oyamba mu mpikisano wa atsikana wa African Cup of Nations. Malawi inalepherana ndi Angola 0-0 ndipo abwerezana lachiwiri likudzali pa Bingu National Stadium mu mzinda wa Lilongwe. Timu yomwe idzapambane ndi yomwe idzapite ku mafinals a mpikisanowu mdziko la Morocco chaka chamawa. Kotero famu yati banki ya National yachita chothekera kuti anthu omwe adzakhale kuma open stand asadzalipire pa tsikuli. Mtsogoleri wa bungwe la famu a Fleetwood Haiya wati Malawi ili ndi kuthekera kodzagonjetsa Angola, kotero anthu adzafike mwaunyinji kudzachemerera komanso kulimbikitsa atsikanawa kuti adzachite bwino pa masewerowa. Ndi chiyembekezo kunena kuti game imene ndiyo wina makamaka pozindikira kunena kuti tikumenyera pa home komanso player number 13 number 12 amene akubwera amene ali supporter tiyamikira National Bank kuti atipanga sponsor kuti game imene ikakhale yaulere makamaka kucha ku open stand. Izi zatipasa nyonga, zatipasa mangolomera komanso ikakhalanso motivation kwa atsikana kuti akachite bwino. So ndizoona tisiti kuyembekeza china chilichonse koma kupanga qualify. Akosa Hiwa ndi mmodzi wa akuluakulu ku banki ya National yomwe ikuthandiza timuyi ndi ndalama. Game imene asewera ku Angola asewera bwino kwambiri atsikanawa ndipo ife takondwa nazo. Tikukhulupirira kuti Tuesday likabwera Angola akabwera kunoko, I think akakhala scorched adzaotchedwa. Akaona ndi truma zanga zime because I believe imene idzakhala straight win. Ifeyo ngati banki imene upanga ubale ndi timu imeneyi komanso upanga zinthu zosiyana-siyana mu sports tikukondwa nazo zimenezi. Zikuonetsa kuti strategy imene inayo imene timalowa mu sponsorship imeneyi ikhoza ikugwira ndithu. Ndipo captain wa Scorchers Tabitha Chawinga wati ndi masewero ovuta koma Malawi idzapambana. Mwendo wakulu wa tikhoza banki qualify tinachikhulupiriro mulalo ili high camp inokwa we katenga kukabaya ndi draw session chophweka. Angola is a good team, ndi timu yabwino kwambiri ngati anthu mnaona game ndi timu yakuti yumenya defense and also attack, so choka ikira Angola ndi chani ndi timu yabwino mwina sofen ndinavete komati so Angola yakanika kuti chinyi koma ndinachikhulupiriro Scorchers we have a good team and tipanga qualify. Ngati Malawi idzapambane ndekuti idzapanga mbiri yopita ku mafinals a AFCON ya Sungwana koyamba. Mafinals adzachitika ku Morocco kuyambira pa 13 March paka na pa 7 April 2026. Yamikanisi Mtowe, MBC Lilongwe. Ndi nkhani imeneyo tafika pa mapeto pa nkhani zathu mawa uno, koma tisanasiyane na insomitu yake. President Mutharika wasankha mlangizi wa boma pa zamalamulo komanso maudindo ena akuluakulu mboma. Aphungu atsopano awalangiza kuti agwire ntchito yawo modzipereka komanso potsatira malumbiro omwe achita pofuna kutumikira wanthu. Ndipo bungwe loyendetsa chisankho mdziko muno lati ndilodzipereka poonetsetsa kuti ndondomeko za zisankho anthu akuzitsatira. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Mike Mlongoti, tikufunirani mawa opambana. Mawa bwino kwa nonse yakwananso nthawi ya za nyengo. Tembekezere nyengo ya mphepo ya mitambo ya patali yotentha komanso ya mvula ya mabingu madera ena maka